faudrait être fort, disent les voix sans visage, celles qui jugent les cœurs comme on classe les orages. Il faudrait être dur, taillé dans le granit, sans tremblement, sans cri, sans la moindre nuit. Il faudrait étouffer ces marées dans les yeux, ces naufrages discrets que l'on cache aux adieux, comme si l'homme devait mourir sans vacarme et laisser ses sanglots se dissoudre sans larmes. Mais moi je dis que l'homme est un fil qui se brise, un vertige vivant, une lente balise, et que dans ses failles, dans ses fractures intimes, se dessine en secret la beauté légitime. Car aimer, ce n'est pas se murer dans le marbre, ni sceller ses élans dans un silence macabre. C'est offrir ses tempêtes à la nuit de l'autre, et trouver dans ses mains un rivage, un apôtre. Ce qui compte, ce n'est pas la force qu'on affiche, ni les mots qu'on polit pour paraître sans brèche. C'est ce geste fragile, presque dérisoire, qui retient l'univers au bord du désespoir. Un frisson d'engagement dans l'ombre qui chancelle, une clarté tremblante, une paix émotionnelle. Aimer, c'est refuser de devenir statue, c'est brûler d'être là, même quand tout est perdu. On nous parle de pierres, d'éternité figée, de cœurs inaltérables, de destins protégés. Mais l'amour est un cri dans la gorge du monde, une braise qui survit quand tout s'effondre. Il est là dans la masse informe de nos vies, dans la pierre brute où dort l'infini, invisible, obstiné, presque insupportable, comme un dieu qu'on devine et qu'on rend palpable. Il faut des mains nues pour sculpter les silences, des gestes imparfaits pour défier l'absence. Et chaque éclat tombé, chaque blessure ouverte est une vérité que le cœur découvre. Dans la pierre brute, il existait déjà cet amour indocile qu'on ne comprend pas. Et c'est à coups d'instant, à coups de vertige, qu'on arrache à la nuit ce qui nous dirige. Ce qui compte au fond dans ce monde incertain, c'est d'aimer sans armure et d'offrir ses mains. Car sous la chair fragile et les rêves qui tombent, c'est l'amour qu'on libère, ou bien l'amour qu'on ploue.